Tere! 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 Mina olen Kristin. Mina olen. Sina oled Maia Klaara. Mina olen Matis. Mina olen Martin. Jee! Kus lähete? Väga pikku juurde. Pikku juurde. Jõuluturg oli siis? Ilus. Tead, ta lumi sulas ära selleks, kes kui me tulime. Päris talveval oma ei olnud, jah? Jah, aga armas on ikkagi. Palju nunnu on, kui Stockholm jõuda. Kas lähme vaatama? Vaata! Pakki peal on kirjas Matis ja Kristin. Vaatame, mis põnevat jõuluvana meile tõi siis. Meie saime endale twisteri mängu. On kõras veel tuli. Tiiu oli ära. Vaata siia, Maia. Ette jõuluvana on toosid mulle meiki asjad. Maia, mis sa ütled? Ette on Maia ka. Vau! Aga me ei tea, kellele see on. Kellu.
meie koduks piparkooke valmistame, siis kuuse alla istume ja kinkavame. Ah soo! Pärun! Aitäh! Küll on kena keeduga angest alla lasta. Jää ja lumi säävad, mulle üldse vastu. No. Juba lugematul arvul, väga pikke kiki arvul, liigub maal ja liigub linnas, ise pisike kui kinnas. Väga pikke ei söö, ei maga, piilub iga akna taga. Väga pikk on tore mees, kõnnib paksu lume sees. Kas on tõesti iga laps terve aasta olnud kraps? Olgu nii või olgu naasal, nii eest ma tingi saab. Oi, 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 oi. Aitäh. Väljas jõuluööni kena, taevas tähine. Sõitvad saanid ridadena, maa on lumine. Mia, sinule on see. Ja? Täpselt see, mida ma tahtsin. Näe, mis mii on. Kas põri vastu ei saa või on? Siin. Vana ei saa, mis sina saa igast. Ta peab ammutama. Punase peale, Matis. Vasak jalg punane? Jah. Päri! Mia, sa pead vennale andma.
Aisa!